Jujen, Haosapi, ama hetna kou hitin. Ama jong hilai mun lo dingin kahin kou tan ahi. Kipa amin, amasan hitabang phat pha eipeh uva Pathen thangvahna kapeh in, ginchat louvin tuni a chulai a min din doh soh uvin ahile. Kahi mo seh suh in kei a dinga kapatna jong hin tin. Imacha seithei jong kahi pon, hijongle, khosung le houbung sung, mess lamkai hon, ajou a sei banga, kum thah a dinga avatna ti hin. Kei hi la, mi banga lou nei jong kahi pon, kei hin kou doh le. Midang kikah u le tampi pi ei khat ding hin. Tampi tah jong chu seithei pon, kaseithei louna kal in phat ni akino in na. Tuni lha in, keiho insung mi in, houbung mess lang ho kithopina in, kanei kham kham u dangka 5000 in kanpeh diu ahi in, ahivangin. Abana ho jong. Akhoh poi, iginchat sang uva. Inpi te, akiphal lheh uvin. Kei chun kasei ma banga chu. Ipi tamtah ahi jongle. Anopna jong ahin, chuteng le inpi te a kona. Amaho hin mi hijat pi hi. Alha ding noi uva i-op khom u ahin. Hiche na chung chona, tuni kho in dangka 5000 ahung kipeh uvin ahile, achung uva kipa thu sei jou lou isei uvin. Hiche na ahin, phatthei boh pai pai u hitin, ijole pastor pan taona phatthei in boh diu ahin. Haosa te kati le damsot hen iti diu, a insung u Pathen in phatthei boh hen iti diu ahi o. Inpi te. A insung u. Pa aume. Chuchu ga seidoh nom u hin tin. Abana che kit u hitin. Tua hin, kineppi umtah Pa David, government langa kona isei ma bang uva, chaga genthei hihen lang, ikhosung uva, boina hahsatna nei jousen. Abonchan keiya hi ama inot khum u ahin, tu chunga jong, mi achang jou lou ho, in le lou ichan gei ham khat, insahna ho jong hichang uvin. Hiche kithopi nau toh kilhon ahin, ama jong ijat kithopi nom uvam phat ana pe kit u hite. Amen. Ka nu la toh ho, pa te ho, ka toukhompi ho hi kijat tu hen lang le, thei val hen lang le, vohcha khat beh na, ipudoh khom le bang lungjat um in, nei le neilou thu chom ahin, kingailut, chule mabana program inei ho chungchang chu mess hon ahin phong tauvin. Amaho aboinau chu dangka 10000 ahin tiuvin. Hiche chu, kanei lou vangin lhom kasa behseh jengin na. Ahipi jongle, kipa um lheh jengin, tabang nei phatbol nau jeh in, kakipah uvin. Phat jong kino hai jeh chun tamtah isei tapong kati. Ken jong, kihoutohna chu um hi um tahih jongle, ijo kham, kiphalna kham kham in dangka 5000 in hung pang nge ti chu kahin phondoh ahi. Kipa um mong mong in a. Ga thit kit u hitin. Pate ho, amaho a kin a jo, amaho a kiphal dungjui uva hi, ina che diu ahin. Jop jong ijop be thei, ahilou le nga jong ineh thei u ahi na. Sum um ahile, na kipana diu chu, abol hah poi e. Lamkai ho jong ha, pani nung pang uving tin. Tun, abana che kit u hitin. Kineppi umtah, Pa Hedin, ama phat hung hi intin, ama jong kasei ma banga, khosunga aging thei hihen lang, achat thei hihen lang, ipi hijongle, Khosung mipi te hin iphat na diu umlou ahin. Adeh deh in gasei val leng, achat thei jong hi ahao behseh in, ana le phat mo leu jeh in. Tu chunga jong chun, atupa jong chu kadal le leu ahin. Hichan geiya hi, nei le gou a jong Pathen in phatthei aboh a. Chuteng le, inchen louchen a jong Pathen in phatthei aboh u ahi jeh in. Ama jong, mipi hetthei a aum a, hilai mun lut thei a aum jeh in, achunga kipa thu kasei in, tun ama phat kahin pe e. Kipa umin, tuna security ading set jeng in. Kei jong kakimu mama in. Hijeh chun, katupa dal le leu chu dal phau le, tamtah kape ding ahin. Adal pha lou jeh uva hi, ijat ham hung lo, hung lo sam nei thei hin lo mo. Kipa um mama in. Hitabanga khosung anopna ding, iti sei dem. Neh le chah lang ahilou le, mipi nopsahna dinga thil igon ho hi kei jong kakipah in, nei jou leng, nangho jeh a sanga tamjo jong kapohdoh ding ahi. Tuni hin, katupa nadal uva naphah jou lou jeh u chun navangset u ahitai. Nahi jong leng, kei jong dangka 1000 penge. Hello. Kipa umin. Pa Hegin te jong, a iti ahi, aleu ho le, ahilou le, iti ti ding ham. Ana kimin pun hoi, kimin pun jing jing ahi in khosung uva hin. Tu chunga hi, amaho jong hate nai te diu. Kum dang lha dang teng jong le, mi tamtah hitabanga, akipe thei ding, iso thei ding jeh uvin jong Pa Pathen in phatthei boh u hen lang. Amaho jong Pathen koma phatthei boh thum peh u hitin. Pa Hegin te, kahin ti le, Pa Hegin, damsot hen, insung u Pathen phatthei boh hen ti kit nung ti o. Pa Hegin! Insung u! Kipa ume, tun phat aban na che kit nung hitin, tua hi, pate langa kona, Pa Thangneo, ama jong, ajon kahin sei tan, sum le pai hitabanga hol a, khosunga hi, hita imo um sang uva hi, mun dang gam dang pon ho hin, hitabang suggestion nei thei uvem ti ho jong, itilkhou thei u ahin, hiche hi kingaicha ahin, hiche iseipeh na diu toh kilhon in, ama jong phat ana pe tau hite. Mipi ho jouse nabonchauvin nilhah pha. Kipa um kasa lheh jengin, tuni lhah tabang phat muthei a eikoi a Pathen, masapen in Pathen thangvahna kahin pe in. Mess chairman pa in, ajeh a ahin sei 10000 kavah ve ahin tia chu, keiho nula ho sese kakivet to uva, kanu hi. Ajeh chu, keiho chun lakh 1 beh, tia chu kana kilhun thim u ahin na. Ahile, aman, apoimo chat chu 10000 bou kapoimo ve ahin ti. Kipa um lheh jengin, kei jong, chomkhat kaga houlim nom in, mess langa hin kei jong, kajinei jou a pat hin an hon, ahilou le kum 1 le 1 vei lamkai, secretary, treasurer, ti ho kana pang pen, mess lang ho kakhoto mama jengin, kahung doh a pat chun, kei jong hi, kahung kiti a, nang ha lulu le, tina lisa le, ta tia, kai pi ham, ina pu na khat ahi. Thuman so le kei chu, tu jan lha bona chu kiliu di tan tai kei, liu di a thong kigo tho kai. Ahinla, tuni hin kaginchat sangin, ana fel mama uvin, ipi pi lo ham phong thum chu in di pi u ta, hi New Zealand a hi va di me hin ti di chun, nung langa kei chun, hoiten, kihouto hen lang hen le, bong khat nei podoh sa jong lou, kipodoh jong nante tia, sepai jong dimset nalai, haosa lang ahin, chule, nunga, i chunga sepai pang ho service nei ho dimset nalai a chu bong khat chu min ti le chun kicha thei dan ti chu kana kigel thei mai. Ahi ti jong le kipa um in tuni lha in, ken jong, mipi ho kum thah a na kimanchah kanei kham kham 3000 hin peng kating, kiti phat chai mai tante. Kipa um e. Ijol a puna khut ana beng u hiten. Pate langa, Pa Pauneo, ama phat hung hi ding ahitan. Ama jong, jana nei tah le, munpi um tah in, aphat mun do dingin kahin kou ve. Jou ahi. Adih e. Kipa um in, tuni nilhah a nangho jouse masanga thupi tah a mess ho nin bol u hi loupi kasan. Mess ho chunga kipa thu kahin sei. Adih tah chu kei hi ina kihai mi lou ahi. Thil choh ding ho hi aga choh u. Ale kei jong chu mi hora le tia ka u langa hi ahung potdoh phat na chu touna nom a kaga toudoh le in mu uva langa hin kaidoh. Phat na chu kaga che le tua hi aliu dinga chu kahung dindoh ahin. Kakipah thotho e. Ajeh chu mess ho hi, apon tho mama jeng uvin. Mipi hijat neh ding asem uva. Jingkah matah tah a twi khobang dak kho tham uva, sa tham uva. Eihon twi tah a ineh u ahi. Hichun mess ho jouse chunga kipa thu kaseiyin. Agunchu nau hi, pachat um mong mong ahin. Hichun tuni lha a an bol u hi amahon kiphalam tah in abol uvin kiphatlam angaipoi. Ahi chu eijong Lamka langa kum lhunga kium ahin. Christmas mang dinga ihung ahi, aliu dinga kihung ahi. Kigongsa kihung ahi ti kaseidoh nom e. Hichu, tun lha 10000 bou tia chu ka un, amasa hon asei banga chu na. Kalungthim a chu 10000 ahile mi kan sima kei hi kaval ta hi o. Kei chu kaki-ong thol, kakithol doh bou ahitai. Ahijongle, kaga gel kit le, kati, sepai hijat toh kium khom a, sil khat beh jong kicho jou nata kati kit. Ahi chun, amaho ngaichat chu na, ana lhom val phat na chu in tamtah gapi ding jong chu nom kit talou. Achu, adih e. Achu, tamtah pi dinga kahung kigon vanga chu katampi jou talou ding ahin. Jingkah le ka inneipi koma dangka 2000 nana kilah diu. Hiche chu kei tu chunga kahung panna hitante, kakipah e. Kipa um e. Kiphalam tah a nakitong hijongle, inu chu na, pate nunglet thei dan chu, kum kit lha kit teng jongle, nomtah a Christmas nagon diu, tai najah diu, hitobang ho jong hi golnop hihen lang iti jongle, ina chetoupi jing diu ahi e. Kakipah lheh jengin, Pa Pauneo jong ahin seina in, kiphalam ahi. Ajeh chu Thangneo jao ahitan, ahinla ama jong hi society ngailu tah ahi jeh a chun, kihet da kit le, ijot le, numo le sah lou dem bon kati. Atouna jong, kama kou tho ahi e, eva touna nomlou pen a gatou kha kit. Ama thao pen hin alai na. Hijongle ngailutna neitah a, ihung jaopi uva, kasei u ingaipeh uva, hitobanga lolhinna kachan jeh uvin, ama chunga jong kipa thu kasei e. Tua hi, ama jong Pathen koma vang ga thumpi paipai u hitin. Pa Pauneo le a inneipi kati le damsot hen tiu tin, a insung hon Pathen in phatthei boh hen ti kit diu ahi. Pa Pauneo le a inneipi damsot hen. A insung hon le achapa achanu hon jong. Pa um e. Ajeh a chun khat kasei sam hai uvin, iche pa. Damsot hen. Ama le insung achate jouse. Pathen in phatthei boh hen. Hallelujah. Kipa um e. Service nei ho a kona ihung lut diu ahi in, government service nei ho, vatton thei um tah ho le, chuteng le amaho a kona hi ipi jildoh thei uvam, chuteng le amaho hin ichan gei genthei athoh uva, hitabang hung lolhing u ham ti ho jong ahoulim nom u jongle hung houlim thei nalai jou ahi in, tun amasapen in Pa Helen, jana neitah in aphat mun lo din kahin kouve. Ima lo ho phat hi da e ta e. Kipa um in. Tuni lha a kalhasam lheh jongle, loi le pai ho lah a min phatthei a kaum jeh in kakipah in. Chuteng le, amasa ho sese chu civil lang ahin na, civil lang hi mi sum ning phot ahi. Sepai lang kiti teng le min hahsa tah a alodoh. Kengpo tah a tahdoh ahin na. Sepai kiti chu sum mo suhmang lou, achih ma chih kit nalai kahiuvin na. Achu sum namo sohdoh diu vang katahsan behseh pon. Jongle, keiho jong mipi ngailutna jal a chu kanei khamkham u kahin podoh mai thei u ahin na. Jongle tunia hi, lamkai lang hon, in min phah ngal uva ahile, khosunga dinga aphatom thei chang khat chang ni kasei nom in na. Kaga gel dan in tunia hi chulai a hung kigoldoh ho hi alolhing mong mong chu akihi deh pon. Hia chu tunia hi chate naote simlai hon igel jing uva kadei chu, nikhat teng le tunia kikoudoh ho sanga thupi jo le phajo a dingdoh thei dinga hi ilekha simnauva hi hahpan a ipot tho uva, sum le pai holna lang hijongle nikhat teng le, kakhosunga Christmas kiman ham ahiloule function arranging day ham, youth day ham akiman ni teng le, avat apa sudim thei a kapan thei ding ham. Nidang laiya banga min eimin phah khante tia gicha ding joh hilouvin na. Akimin phah thei ding joh a, hung kigong dingin chate naote simlai ho jouse kahin tem nom in ahi. Lekha simin sim utin, tunia chulai a kikoudoh ho hi, ga het thei dinga, haopu bou hi sepai lah a jong a hi rank nei ahin na. Adang ho hi, rank nei kium nailou hi. Ivangphat uva le chu, Lulun ahin, Mimin ahin, amaho hin ahin mu uva le hin, tin dang ho sese hi, ihinkhoa jong kimu jou lou mai thei. Nikhat teng le ikhosung uva dinga hi kineppi umtah, sepai langa jong lentah, tua sanga len jo um diu. Civil line a jong SDO beh, ahiloule SO beh um teitei ding kho khat mit eijana thei ding uva hi. Tunia hi, hiche lai muna kahung din lona hi pamai kasah jeh a kasei na. Pamai kasah jeh a imacha lou pen bon kahung din ahile, nikhat teng le lentah hi a, hiche lai mun keu hilou a, mun chom chom area sung, Singngat area, Lamka district sunga jong min phah thei dinga hi kigong dingin chate naote ho jouse kahin temin. Joh a kasei banga chu sepai langa hi kahung lhahsam mai thei u jeh in, ken hin pan ing kating. Nei lal lheh jongleng, 1000 chu jingkah le kahin pe ding a. Kipa um e, Pa Helen jong tahsa damlou tah ahin, chuteng le insunga jong aboipi ding jong tam, isei ma bang uva. Hijongle ama jong hi kum seh le phat seh a kiphal jing thei a Pathen in tuni chana damna anei jeh in ama chunga jong kipa thu kasei jin. Pa Helen. Ama le achate. Ale, kipa um e. Tun abana che kit u hitin. Lang insung jong ahin, chuteng le, ama jong government natong mama ahin, Pa Haopu, ama jong hilai mun lo dingin jana neitah in kahin kou kit in ahi. Kipa um kasa in, tuni nikho, hitabang a hi, khosung veng sung jong le. Hitabang a hi, gulmuk te ho, ei bol ji teng le hin, ei loi ho hi, thempu na chu sumil thei jong chu kihi dih khu. Jong le hin, ajo a sei masapa, tabang chu kihi jing jing. A sepai lang ho hi aga kiti le hin. Ahi dan dan a hi, asum le pai, nei le gou hi, ahao ding tah toh kikilou ahi. Ahivang a hin, insung a hi, sum le pai imuna ho hi, hiche bou hi ahung hi tah phat na hi, kimanchah, helang, ima jouse, hung hahsa jep ji ahi. Ahinla, khosung a hi phat khat chu aum teng ahile chun, ei loi ho hi, apan la ding mong mong chu akihi in. Ahinla, gelbong hi ahung hi thei lou teng ahi jong len, ei le ei jong hi oimo nan lenpi tah jong hi akinei ji in. Ahi ti hi jong le hin, ajo in asei masapa, sei bang a chu kaga gel ji teng le hin. Ei jong hi atamjo hi, officer kom hihen lang, ahilou le office mun len len a hi, hung kium to peh ahi in. Ahinla, i kho le veng, ahilou le mi chondan, khandan ho toh, ei kho le veng ho hi iga te ji teng ahile hin. Tu dinmun hin, ei loi chu aphat jong chu akile jong chu ahung hitan. Ahinla, gollhang chapang ahin, gollhang ho lekha sim lai ho ahiuvin. Ipan lah dan u hi, nungah gon hon, phaten dan jong, eiho atoh jong kilou pon. Ai, sepai neocha lah ding ho le, min pan alah dan ho jong khu na, eiho khut itho jou lou hi. Atamjo hi kihoupi a le, i khosung, i veng sung, ngai jong le, nungah gollhang ahiuvin, akoi hita jong le hen. Ahin, akoi jouse chu sum i deu hi, service i deu hi, ala officer di i nop soh kei hi. Ahinla, ipan lah dan u hi, hitia lah peh val hen, koima hi imacha imu lou ding ahi ti jong kasei doh nom ahi. Hiche nungah gollhang kiha bol uvin. Chusanga phajon kiha bol uvin. I kho hi, amipi hi, eiho kiu hi tapouvin. Hamkoi, Paokoi, ahilou le jat dang jong i kho le veng u ajot jing ahi. Hiche na chu eiho kho hi boina hahsatna ito teng le, i background u, i dinpi diu jong hi, i kivet diu jeh ngai ahi. Hiche um thei lou ding ahile, i toh i tham diu, i bol diu ho jong, mo toh toh thei ahipoi. Mi gam tabang ahin, i chenna area u jong hi, mi noiya um ihiuvin, hijeh a chu, gollhang, chapang, ahilou le, ase bol dinga kigel ho jong, kikhahdohna phat ahi. Nanunga nadinpi ding koi um am, nanu napa nadinpi ding um am, nakhosunga nahaosa nadinpi thei ding, nahi hinam ti ho chan gei ahi. I kikhol uva, i toh i tham diu hi, ban neicha hi, i chal diu ti hi, atheng pana hi, nungah gollhang hijongle, nupi upa hijongle, kasei doh nom ahin, tun ha, government a boina um le, kon na solve thei pi diu ham, kon nanung chu athop jou pi thei diu ham, ti chan gei ahi, i background diu, i kivet thei lou uva ahile hin, chusanga hi, khonunga hung lhung doh hi, chusanga phat hi hung phatou lou ding, eihon i thoh jou diu hinam. I jet i vei a cheng hon, nikhat teng le, noisena i mu sang uvin. Tua gollhang lekha sim lai, nungah gollhang ho, pan ha lai lah diu hi, achaina Pakai mina hi, kahung tao hi ti jong hi kasei doh nom ahi. Tuni nikho hin, ajon kasei masa bangin, sum le pai hi, ahi ding bang, ahilou le, gin gel pha lou ti mai leu hen. Hin ei jong hin akiging pon. Hiche lai a hita ding doh jong kakigel pon. Hijongle, tusun chun, mess lang hon. Tuni nikho le chulai mun a nahung dingdoh ding ti le. Ipi kho dam. Ading dinga lom jong kahin, ading ding jong kahi, kakiti. Ahinla, nei langa lampang a hi vetna le chun, imacha vang kahipoi. Hijongle, ken jong kanei, kapan thei sunsun in, dangka 1000 in pan hin lange ti chu kaga phondoh ahi.